إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. وقال قوام الدنيا بأربعة أشياء: بعلم العلماء وبعدل الأمراء وبسخاوة الأغنياء وبدعاء الفقراء. Alhamdulillah, senantiasa dan selalu kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena Allah masih mengizinkan kita semuanya untuk hidup di dalam dunia ini dan masih memberikan kita pertolongan untuk senantiasa beriman kepada Allah, beriman kepada semua yang diwajibkan kita beriman, dan kita pula masih diberikan Allah kesempatan untuk bersujud kepadanya dengan harapan permohonan kepada Allah. Mudah-mudahan semua yang kita laksanakan, semua yang kita kerjakan diterima serta diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salawat dan salam selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan atas keluarga, sahabat serta seluruh umat beliau ila akhir zaman. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, masih tentang bab berdoa. Disebutkan qiyamud dunya bi arba'ati asya'in, tegaknya dunia itu dengan 4 macam. Bi ilmil ulama, dengan ilmunya para ulama. Yang kedua wa bi adlil umara, dan dengan keadilan para pemimpin. Yang ketiga wa bi sakhawatil aghniya, dengan pemurahnya orang-orang yang kaya. Wa bi du'ail fuqara, dan yang keempat dengan doanya orang-orang fakir. Kenapa jadi yang 4 macam ini menyebabkan tegaknya dunia? Yang pertama dengan ilmunya ulama. Walaulal ulama lahalakal juhala. Karena kalau seandainya bukan karena ilmunya para ulama, maka binasalah para orang-orang jahil. Celakalah orang-orang yang jahil. Bahasa kitanya jahil itu ya orang nang bungul. Celaka kita ini kalau kada tanpa ulama. Kenapa? Ulama lah nang melajari kita. Perantaraannya ulama lah yang menjadi wasilah kita mengetahui Allah sebagai Tuhan kita, Muhammad sebagai nabi kita, Islam sebagai agama kita. Wasilahlah perantaraan, dengan perantaraan ilmu para ulama lah. Oh kadajar aku langsung menuntut ilmu belajar di buku karangan siapa, kitab karangan siapa, ulama juga.
Membaca kitab pulang, membaca buku, kada baguru, kada belajar wadah orang nang memang bisa, kada belajar lawan ulama bujur, paslah sudah pulang. Kawalah bata takun pulang, amun kita kada paham. Binasa kita ni mun tanpa ulama. Ulama fikih melajari kita cara beribadah nang bujur cam apa? Yalah. Ulama tauhid melajari kita nang mana nang bujur Tuhan kita. Ulama tasawuf melajari kita kaya pak beribadah nang bujur, nang supaya ibadah diterima, nang supaya ikhlas, supaya ridha, supaya sabar, supaya syukur. Han ada ulamanya. Amun kadada ulama nang kaya itu, hancur kita ni berataan, binasa kita ni berataan. Dipikih aja tulah, dipikih dulu ulama pikih. Cara sembahyang ulama pikih melajari, bacaan-bacaan sembahyang dipikih melajari. Bujur kada sudah kita, amun kita kada belajar bujur lawan ulama, kada bujur berarti belum ibadah kita. Bisa banyak nang salah kita masih itu. Karena amun membaca di buku aja, melihat di buku aja, belajar seorang, amun kita paskah, kada paskah bacaannya, kada dana menagur. Iyalah, kalau buku menagur ikam salah aja kada da. Amun kada bujur-bujur duduk belajar Fatihahnya aja contoh. Ampun maaf benar nih nang sudah tuha-tuha, kada ada basusupanan kita. Sudahkah pernah bacaan Fatihah kita ditasheh oleh orang nang bujur-bujur bisa Fatihah? Selama ini nah, sudahkah pernah Fatihah kita baca di hadapan orang nang diakui kepasehannya membaca Fatihah atau membaca Quran? Bila bujur sudah Fatihah ikam sidin berarti kawa tu sudah bujur tu sudah Fatihah. Amun belum pernah itu di mana kita tahu bahwa bacaan Fatihah aku ni bujur gak kada sudah kada tahu kita. Amun perasaan kita ni bujur ya terus. Perasaanku bujur aja sudah aja perasaanku. Kada tahu mun dihadapakan. Iyalah kaum lah. Mun perasaanku han dipikih aja tuh di masalah sembahyangnya aja dulu, bacaan sembahyangnya. Amun kada lawan ulama binasa kita. 50 tahun dah umur misalnya nih, 50 60 tahun kada suah lagi Fatihah tuh dibaca di hadapan orang nang bujur-bujur qori, orang nang bujur-bujur diakui kepasehan sidin membaca Al-Quran. Kada pernah lagi kita kayak itu, kada tahu kita ini lagi bujur kadanya Fatihah kita. Mulai kakanakan jar, mulai umur 10 tahun unda kada suah kada sembahyang, bujur kada sudah sembahyangnya akhirnya. Mun Fatihahnya kada bujur berarti kada kawa sembahyang dianggap bujur. Han hanyar di Fatihah tuh. Belajar tajwid itu hukumnya memang fardu kifayah lah. Ini belajar tajwid hukumnya memang fardu kifayah. Hukum asalnya fardu kifayah ya lah kaum lah, fardu kifayah. Belajar membujuri bacaan Fatihah pada asalnya, hukum asalnya fardu kifayah. Asal ada di kampung itu nang bujur-bujur paseh membaca Fatihah, itu jatuh hukum dosanya sekampungan. Cuman karena Fatihah itu dibaca ketika sembahyang, karena Fatihah itu syarat rukun dalam sembahyang, maka akhirnya belajar Fatihah itu hukumnya fardu ain. Masing-masing wajib belajar Fatihah. Fatihah aja tuh. Kada apa-apa juga aja kada belajar kada paseh membaca Quran, hukumnya fardu kifayah aja. Bujur pada asal, hukum asalnya fardu kifayah.
Tapi karena Fatihah tadi, nah ulun ulangi pulang, nah karena Fatihah itu termasuk ruknun min arkanis shalah, satu rukun daripada rukun sembahyang. Bila Fatihahnya kada bujur, sembahyangnya kada sah. Maka akhirnya belajar bujur membaca Fatihah itu hukumnya fardu ain. Tahu lah, tahu ya, kalau fardu ain masing-masing diri wajib belajar. Berarti penting kalau kita ada ulama. Belum lagi gerakan sembahyang bujur kada kah sudah mun kita bayar belajar di YouTube. Syekh YouTubiah iyalah. Syekh Google apa amang? Syekh Google anunya apanya tarikatnya YouTubiah. Kada kawa betakun kita bayi melihat aja gitu, nada kawa betakun amunnya salah kita menagur lainnya juga. Tumak ninah jar nang kaya apa tumak ninah, kita tahunya membaca misalnya apa ruku dan tumak ninah, i'tidal beserta tumak ninah gitu kaleleh, sujud beserta tumak ninah. Tahu kada bujur nang tumak ninah tu nang cem apa? Amun kada bujur-bujur lawan guru, duduk lawan ulama, duduk belajar bujur-bujur dah tahu kita. Bujur-bujur tumak ninahnya pulang. Tumak ninah tu bagana bujur-bujur, kada ada gerakan sama sekali. Itu ngarannya tumak ninah. Mun masih bergerak-gerak tu kada tumak ninah ngarannya. Atau belum tuntung lagi gerakan nang sebuting langsung bergerak pulang kepada rukun nang satunya, belum tumak ninah ngarannya. Ruku, i'tidal. Nah dari i'tidal hendak ke sujud tuh nang biasanya orang banyak kada betumak ninah. Biasanya banyak nang kada betumak ninah. Apalagi nang sembahyang sunat dianggapnya enteng. Baik kada usah sembahyang sunat mun gaya itu jangan main enteng-enteng akan pulang. Ulun berdiri satu mat izin. Nah kayak ini nah tumak ninah. Nah rancak dari ruku, dari i'tidal. Sami Allahu liman hamidah. Allah belum lagi nih, belum tumaninah nih, tangan nih belum begana lagi. Sami Allahu liman hamidah. Gana akan dulu bujur-bujur. Hanyar sujud pulang. Ini belum Sami Allahu liman hamidah. Kaliwai bahasa Banjarnya itu masih apa kaliwai? Bahasa Indonesianya apa kaliwai? Pod lambai nah kayak ini lambai kaliwai apa kaliwai kadada bahasa Banjarnya bahasa Indonesianya kaliwai enggak kena lah bujur-bujur dulu ini nang tumak ninah dulu nah perhatikan nang berbahaya lagi di dalam kitab fikih itu inhirab anil qiblah. Malam Sabtu di rumah pernah ulun sampaikan sudah nang hadir di malam Sabtu di rumah, inhirapun anil kiblat, berpalingnya dada daripada kiblat itu membatalkan sembahyang. Nang biasanya itu terjadi ketika kita hendak bangkit dari sujud menuju ke rakaat berikutnya, apabila tangannya nang ditumpuakan sebelah haja. Ulun contohkan pulang nang ini aja nang poin-poin nang itu dulu kita bahasa pulang. Hendak berdiri Allah, bila ini tangan sebelah rentan, tahulah rentan nah kaum pulang nang ada paham rentan. Biasanya itu biasanya bila tangan sebelah kayak ini maka dada ini akan berpindah dari arah kiblat. Itu ngarannya inhirapun anil kiblat. Terserongnya, terubahnya dada kita dari arah kiblat. Allah. Nah, tahiring kada nih. Makanya nang paling bagus dua belah bujur-bujur Allah. Ini nah, kada mau tahiring nih. Asal bujur dua belah. Paham lah inilah. Angkat kalau lah. Ini supaya sembahyang kita bujur dulu dari situnya barang dulu nah. Ini gini aja kada bujur sudah kayak penang lainnya. Hendak mengharap diterima sahnya aja kada belum.
Ya, Allah. Nah, dua belah nangka ini kada terpaling dari kiblat. Bila sebelah hampir-hampir dikatakan itu terubah daripada kiblat. Oh, sedikit aja terubahnya aja. Ada sampai sekilan. Di sini sedikit. Coba hahaha harus sampai ke Amerika nih. Nangka ini ke Ka'bah, nangka ini kita nggak bisa ke Amerika kah, ke kutub utara kah? Karena sedikit di sini cuma melar terus. Nah, waktu salam, assalamualaikum, jangan berpaling dahulu kepala, karena rentan juga dada atau umpat. Assalamualaikum, ya sudah dada, kepala aja kada apa-apa. Assalamualaikum, amun kepala aja ada apa-apa. Bursiah dada tak umpat. Bursiah kan bursiah pulang. Kalau dada tak umpat berputar. Assalamualaikum ya. Ini tak umpat nah. Ya kada kaum lah. Maka itu inhirafun 'anil qiblat juga. Jadi munnya hendak itu jangan berpaling dulu. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Minta. Karena sembahyang kita tuh dianggap selesai ketika assalamualaikum. Hanya tuntung amun kumnya sudah talubah, belum lagi berarti selesai sembahyang kita. Pianna khusyuk benar sembahyang zuhur dari rakaat pertama sampai hendak salam. Assalamualaikum ja bakantut. Assalamualaikum bakantut nih. Hilang sia-sia nang beberapa rakaat tadi. Kan itu aja dulu mun kada belajar di ulama, apa kita udah tahu luput taros jadinya tuh. Situ dulu. Belum lagi gerakan-gerakan yang lain, nang cuma Allahu Akbar di mana maandak tangan, nang sesuai ajaran Nabi, waktu takbir di mana tangannya cuma apa, banyak kai. Kena kita bahasa pulang leh. Laulal ulama lahalakal juhala. Binasa kita nang bungol-bungol bila tanpa ulama. Kita akui aja gitu. Hanyar masalah ulama fikihnya aja nih. Ulama fikihnya aja belum tauhidnya bujur kakadaka sudah akidah ahli sunnah wal jamaah nang kaya apa bursiah. Nah bursiah pulang kalau tanpa sadar kita nih jatuhnya ke Mujassimah, Qadariyah, Jabariyah, Mu'tazilah. Dan tahunya tuh mun kada belajar kada tahu, karena kada tahu bisa tacabur. Yalah, kita nih berjalan berjalan di padang banyu nang salin tuhut. Banyu salin tuhut kada kelihatan nang dalam nang surut nang mana. Amun kita tahu di situ ada lubang, kada insyaallah kada tacabur kita. Yalah. Tetapi amun kita kada tahu, kita kada pernah tahu di situ ada lubang, bisa jadi taganal harapannya kita pacangan tagugur. Kayak itu juga masalah tauhid tadi, masalah akidah tadi. Kita kada tahu Mujassimah nang kaya apa, kita kada tahu Qadariyah nang kaya apa, kita kada tahu Mu'tazilah nang kaya apa, kita kada tahu banyak aja Jabariyah segala macam, kada tahu kita. Maka bisa jadi kita tak gugur ke tempat itu, bisa jadi akidah kita tarubah ke situ. Tauhid pulang, tasawuf pulang. Kada pernah kita belajar ikhlas, maka kada mungkin kita kawa ikhlas. Kada pernah kita belajar cara membuangi ujub, pasti kita masih ujub. Kada pernah kita cara membuangi riya, pasti kita masih riya. Kada pernah kita belajar sabar, pasti kada mau sabar. Kada pernah kita belajar cara bersyukur, nang syukur itu nang kaya apa, kada mau tuh kita bersyukur. Itu aja sudah.
Makanya di situ jelas benar, laulal murabbi ma'arabtu rabbi. Kalau kada paguruan, kalau kada karena guru, maka aku kada kenal lawan Tuhanku. Seandainya kada guruku, aku kada kenal lawan Tuhanku. Wasilahnya, aduh saya dibulikakan kenang lain-lain itu nama mengenal Tuhan, Tuhan jua ajar. Itu menang kawa tahu. Ini kita tahu kada dahulu, kada paguruan dulu menunjukkan. Ngalah. Laulal ulama lahalakal juhala. Hanya sebuting nang itu kan. Karena pepandir masalah ulama, masalah ilmu luas benar. Dipikih aja kita dulu, dipikihnya aja dulu kita bisa belum tuntung lagi, bisanya kadanya bisa lagi, dasar bujur kada tuntas lagi kita, kada ada tuntasnya kita belum, apalagi di tauhid kena, apalagi di tasawuf kena. Makanya hormati ulama, paguruan hormati. Kada ada ruginya menolong paguruan, kada ada ruginya menolong ulama. Ini terpaksa sampaikan lah. Ampun maaf benar. Kebanyakan orang wayah ini menolongi ulama, menolongi guru nang sudah masyhur, nang sudah ganal beisi majlis. Amun kada dang beisi majlis, kada beisi pesantren, kada tahirani. Amun sidin beisi majlis, membangun majlis hanyar menyumbangan rame. Sidin membangun pondok rame menyumbang. Nang hari-hari ulama nang hari-hari itu diperhatikan enggak kada kah? Gasan sidin makan ada kada? Gasan sidin berokok ada kada? Gasan sidin nukar minyak ada kada? Gasan sidin macam-macam kada terperhatikan nang kayak itu. Nang rancak disumbang sidin guru anu maulah pesantren jarami menyumbang, guru anu maulah majlis jarami menyumbang. Nang hari-hari sidinnya diperhatikan kada? Apalagi nang guru nang kada terkenal, nang kada masyhur diperhatikan kada suah. Ada kalau ulun mula status semalam nang bawa bakawan lawan ulun. Guru Ilham Humaidi berjalan dirabutakan orang bersalaman, sidin bersimpang bersalaman lawan paguruan. Itu guru Samsi ngaran sidin. Nah, orang banyak terpukaunya lawan guru Ilham Humaidi. Banyak nang hakun menyumbang pada guru Ilham Humaidi, banyak nang menjulungi duit pada guru Ilham Humaidi. Tuh paguruannya guru Ilham Humaidi nang disalami oleh guru Ilham Humaidi adalah nama perhatiakan. Kehidupan sidin kayak pak guruan oleh guru Ilham Humaidi. Mun guru Ilham Humaidinya seorang kada memperhatikan, banyak aja lagi nang menjulungi. Beseratus misalnya nang jadi donatur guru Ilham Humaidi itu, besapuluh aja kurangnya, masih banyak lagi. Kawa manang besapuluh nih tadi membantu paguruan-paguruan guru Ilham Humaidi. Nah siapa misalnya termasuk nang disalami guru Ilham Humaidi besimpang nang itu. Ngitu tuh jakak guru Ilham Humaidi kada besimpang besalaman, bastilah lawan guru Samsi, kada dalam tahunya dihiga-higa sidin tuh bawang itu tuan guru juga. Bawang itu orangnya alim juga. Berlian terlindung oleh emas, intan terlindung oleh emas. Intan banyak berpatak, emas banyak bertimbul. Padahal larang mana intan lawan emas? Nah, larang intan, apalagi intan baikong. Lah perhatiakan ulama, kada ada ruginya menjulungi, kada ada ruginya. Walaupun gasan pribadi sidin, kok sidin kada gasan majlis, sidin kada gasan pesantren, ndak apa-apa. Gasan makan sidin harat lagi. Mbak awak sidin tuh saikungan. Apalagi nah ulama-ulamanya nang kita kenal, sudah kita tahu bahwa sidin wali, bahwa sidin ahli ulama, ulama tasawuf, ulama adab, ulama akhlak, ulama tauhid. Bantu karena setiap nang dimakan sidin, setiap napa itu semuanya jadi jikir, kita kana terus sawabnya. Jangan pilih-pilih kalau hendak membantu ulama, jangan pilih-pilih kalau hendak membantu habaib. Nah,
Ya, dan kita berataan diridhoi oleh guru-guru kita lah. Dan guru-guru kita berataan ridho lawan kita, sayang lawan kita, mengakui lawan kita. Mun kadang itu dah kawa kita, ada berkah ilmu kita. Pakai itu nangalih dicari, itu nangalih dicari. Mencari ridhonya guru tuh nah. Mencari kesenangan guru lawan kita, mencari nang sampai guru tuh nang berucap mendoakan kita tanpa kita minta lawan sidin. Mudahan ikam nangai ini tanpa kita meminta. Ini kebanyakan kita nama meminta tanpa sidin mendoakan kita secara ikhlas. Guru doakan ulun anu lah. Coba tanpa kita meminta, nah sidin mendoakan itu yang kita cari. Mudah-mudahan kita bertahan selamat dunia akhirat. Malam ini Imbah Isa kita bertahlilan sedikit di dalam masjid ini juga. Ulun mahaul mintuha ulun. Jadi kita bertahlilan di dalam masjid, cuman makannya kita di teras juga lah. Jadi selama kita bertahlilan orang basi simpun di luar. Bisa ini sudah lewat dari qomat aja kita langsung begini. Nah mudah-mudahan dengan berkat kita ta'lim malam hari ini Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa abah mama kita, dosa guru-guru kita berataan diampuni oleh Allah, dosa zahir batin seumur hidup, dosa jiran tetangga kita di sini diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, segala hajat dunia dan akhirat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita berataan anak bini kita, keluarga kita, seluruh jiran tetangga kita semuanya meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Al-hadiniyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وذريتنا من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الضير إنك على كل شيء قدير. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا متقبلا. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله.